Imagina que caminas por una calle silenciosa. Las fachadas están agrietadas, el aire huele a polvo y el sol golpea sin compasión. No hay risas, no hay pasos, no hay vida. Pero no siempre fue así. Hubo un tiempo en que aquí corría el agua, las campanas llamaban a misa y el murmullo de las conversaciones llenaba cada esquina. Hoy, estos lugares son fantasmas. Algunos emergen de las aguas como si despertaran de un largo sueño. Otros, en cambio, murieron de sed. Y su silencio es eterno. Esta es la historia de las ciudades fantasma nacidas de la sequía. Bienvenido a Susurros Sintéticos. Pueblos sumergidos que reaparecen. Cuando una presa o un embalse se construyen, pueblos enteros quedan bajo el agua, sepultados en un silencio líquido. Durante décadas nadie los ve, pero a veces el agua retrocede y lo que devuelve es un espejo roto del pasado. Iola, Colorado. A finales del siglo XIX, Iola era una comunidad tranquila en el valle del río Gunnison. Campos verdes, huertos, un puñado de calles polvorientas y una estación de tren donde siempre había movimiento. En los años 60 llegó el embalse Blue Mesa. Las casas fueron demolidas y lo que no se pudo llevar quedó bajo el agua. Durante medio siglo nadie volvió a pisar esas calles, hasta que en 2018 la sequía hizo caer el nivel del embalse. Y de pronto, ahí estaban. Entre 10 y 15 estructuras, muros de piedra, fragmentos de madera. El fantasma de Iola respiraba de nuevo. Whiskey Flats, California Whiskey Flats, también llamado Old Kernville, fue un pueblo minero fundado en el siglo XIX. Sus días de gloria quedaron atrás, pero aún latía como comunidad hasta que, en 1954, el lago artificial de Isabella cubrió todo. En 2022, una sequía histórica llevó el embalse a solo el 8% de su capacidad. Entonces, como si se tratara de un hechizo roto, las viejas calles y cimientos aparecieron bajo el sol ardiente. Chimeneas, muros, un pueblo que volvía a nacer, aunque solo por unos meses, porque después llegaron lluvias y nieve, y Whiskey Flats volvió a hundirse, como si nunca hubiera estado ahí. Monument City, Indiana en Indiana. Monument City se levantó en el siglo XIX, prosperando gracias al ferrocarril. Pero en 1965, el embalse Salamoni lo cubrió por completo. En 2012, la sequía lo trajo de vuelta. No entero, no intacto, pero lo suficiente para que antiguos vecinos caminaran otra vez por sus calles. Allí estaban las ruinas de la iglesia, los restos de la escuela y el eco de las voces que una vez lo llenaron todo. Aceredo, Galicia, España. En 1992, Aceredo quedó bajo las aguas del embalse de Lindoso, en la frontera entre España y Portugal. Sus vecinos fueron reubicados y el pueblo quedó atrapado en una tumba líquida. Calles intactas, casas con muebles dentro, un bar con botellas alineadas, la fuente del pueblo aún manando agua. Turistas y antiguos vecinos caminan ahora por lo que fue su hogar, con la extraña sensación de visitar un fantasma tangible. El pantano de Sau, San Romà de Sau, Cataluña. En las montañas de Osona, Cataluña, bajo las aguas de un embalse construido en los años 60, yace San Romà de Sau, un pueblo olvidado que descansó durante décadas bajo el río Ter. Solo su iglesia románica del siglo XI, el campanario más antiguo del mundo que se conserva en pie bajo el agua, recordaba su existencia. Pero la sequía no entiende de tiempos ni de silencios. Cuando el nivel del agua cayó hasta cerca del 1% de su capacidad, algo remoto volvió al presente. Calles, casas, el molino, el cementerio y ese campanario imponente emergiendo como un faro de piedra sin agua. Hoy, ese pueblo hundido es un yacimiento al descubierto, un espejo del pasado para quienes llegan desde Barcelona. Familias, excursionistas curiosos, caminando entre ruinas donde antes hubo vida. Y después de años de desolación, llegaron las lluvias. El agua retornó, se tragó de nuevo las piedras, cubrió el campanario y cerró ese capítulo. Hasta la próxima vez, porque en Sau, el agua dicta cuando calla el pasado.
o cuándo lo vuelve a mostrar. Estos pueblos sumergidos regresan como postales del pasado, pero solo por un instante. Después vuelven a dormir bajo el agua. Ciudades abandonadas por falta de agua. No todas las ciudades fantasmas fueron tragadas por el agua. Algunas murieron porque el agua se fue y nunca volvió. Fleetwood y Fremont, Oregón. A principios del siglo XX, Fleetwood y Fremont eran dos pequeñas comunidades agrícolas en Oregón. El agua de ríos cercanos y pozos mantenía viva la tierra. Pero entre 1915 y 1920, la sequía se prolongó más allá de lo soportable. Las cosechas se marchitaron, los animales murieron y el agua desapareció. Las familias partieron, llevándose lo poco que quedaba. Hoy solo hay ruinas cubiertas de hierba alta y polvo, y un silencio que no se rompe. Windsor, Utah. En 1908, Windsor era una promesa. Con más de 1000 habitantes tenía escuela, iglesia y comercio. Todo dependía de un delicado sistema de irrigación, demasiado delicado. En los años 20, la sequía cortó el suministro. Las cosechas fallaron, el ganado murió y la gente empezó a irse. En 1936, el gobierno demolió lo que quedaba. Hoy, Windsor es solo un nombre en viejos mapas. Villa, Nevada, fundada en 1910 como punto de paso para ganaderos, Villa vivió un par de décadas tranquilas. Pero la falta de irrigación y una sequía implacable en los años 20 lo sentenciaron. En 1941, la oficina postal cerró. Fue la última señal de vida. Hoy quedan 2 edificios de madera, torcidos por el viento, observando un horizonte vacío. Estas ciudades fantasma no son solo piedras y madera. Son la memoria de quienes las habitaron. La sequía arranca a estos pueblos de su descanso y los pone ante nosotros como advertencia. El agua que falta no solo mata el presente, también desentierra el pasado. Y a veces, ese pasado no está tan lejos de volver a repetirse. Estas ciudades fantasmas son postales de lo que fue y señales de lo que puede venir. El agua es más frágil de lo que creemos y cuando se va, arrastra consigo todo lo que sostiene la vida. Cuida el agua, cuida tu historia. Suscríbete a Susurros Sintéticos y sigamos escuchando los susurros de lo que nunca debemos olvidar.